unboxing dari toko Charlotte Queen. Ini ada racing nomor racing. Kita buka. Kakaknya rusak. Ini ada yang patah. Yang pertama ada keranjang laundry. Nih. Yang kedua pompa galon. Pompa galon kotaknya aja yang rusak. Terus jedainya 11, tadi ada yang pecah. Satu bagus, dua, tiga, empat, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ini yang pecah tuh. Ini juga pecah. 2 yang pecah. Dua pecah. Terus spons sabun batang cairnya 4. 1, 2, 3, 4. Oke.